Пудо вордон удыслы 2019-тӥ арлы йылпумъянлы сӥземын вал операя но балетъя кун театрын ортчем сӥё-дано ужрад. Малы тулыс? Уноез животноводъёс нылкышноос, пусйиз гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Ӟечкыланоос пӧлын доярка Лариса Хохлова. Алнаш ёросысь «Прогресс» возёсын 30 ар ужа, скаллы быдэ 9 сюрслэсь ятыр йӧл кыске. Кивалтӥсь бордысь, зоофермаос бордысь, зоотехник бордысь. Ну, ми бордысь, ужась бордысь, туж учкем, скалъёс котырын бергам. Со бордысь йӧл потэ, котыразы вырем бордысь. Уже туж кельше, ноку но ӧй малпа, мар, мукет уж утчаны. Яратӥсько скалъёсме ик. Мукет уж кулэ ӧвӧл. Ольга Абрамовалэн верамезъя, кылем арын элькунамы 800 сюрс тонналэсь трос йӧл поттэмын. 2018-тӥ арынлэсь 6 процентлы ятыргес. 5 процентлы йылӥз сӥль поттон удыс но, 180 сюрс тонна пала. Туннэ котыр ласянь адӟем карымон азьланьтӥське Вавож ёрос. Первое место по реализованному молоку милям тӥни «Колос», также по воспроизводству «Колос» милям награждается, Мичуринаысь милям награждается этот сюдысь оператор и пчеловод «Колосысь» тоже награждается. Ньыль адями. Александр Бречалов нимысьтыз пусйиз уж династиосты. Таяз радэ Элькун тӧролэсь данъетъёссэ басьтӥзы куинь семьяос. Сьӧлта ёросысь «Звезда» возёсын адӟем карымон Королёвъёслэн династизы. Выжыысьтызы 40 адями возёс уже пыриське. Огъя ужан стажзы 800 ар. Элькун тӧро верамъя, шуг-секытъёс шоры учкытэк, пудо вордон удысэ элькунмы туэ 1 миллиард 200 миллион манет висъя. У нас сейчас большая воронка потенциальных инвесторов извне. Это и Подмосковье, Кировская область, и белгородские предприниматели. Я надеюсь, что объём, приток инвестиций в отрасль существенно повысится. Огкыл юнматэмын ини Китаен. Отчы элькунмы йӧл продукци келяны кутскиз. Табыш вайыны быгатозы элькунмы понна чылкак вольеръёс. Азинскыны кутскизы сӥльлы пудо будэтон но кеч вордон. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».